Kakek lah, Bapak punya tebak-tebakan loh. Apa tuh? Kira-kira gajah bisa nggak naik pesawat? Gak bisa, Pak. Kan, kan gajah besar nggak muat lah. Bisa lah, yang penting gajahnya punya tiket ya bisa lah naik. Gak bisa. Nggak boleh diskriminasi gitu dong. Gak bisa, Bapak. Kan gajah tumbuhnya besar. Oh, tubuhnya besar, takut pesawatnya jatuh ya? Iya. Oh gitu, makasih ya infonya.